Guruman rok sudu se yokliya, Dharmanagar amchaio belai sikok akarjak. Guruman ni nogo sikok hapkha. Cha salo ka koko wngwi khuk khengkha Guruman Madhubi Das. Bo sakha bini nogo mungsa phano se kwrwi, je tongmani bebak sap sikok khogwi tlang thangbaikha. Patimungo sawi mankha Guruman Madhubi Das. Bo buini thani se bikha bwrwi nok nukhung kusi tongjakmani. Bikha biri manmani abo se bini. Phiyaba abo sudu se yokliya. Dharmanagar rail gate amchaini signal bosti o bo nok khungsa tangjakmani. Thangnai horo bini nogo sikok hapkha. O patimani koktwma manwi Agartala ni train bai diponi damni o Dharmanagar o phai sokpaikha. Logi logi no logi khoroksa twiwi nok bisingo hapkhe nukha bebakno ubrum jabrum khlaijak. Ka koko wngnani chengkha Madhubi Das. Bo sakha sal kisani bagwi Agartala o thangmani nogo sikok hapmani koktwma manwi phai sokpaikha. Nogo habwi nukpaikha mobile tei rangchak bebak khogwi twlangwi thangbaikha. Cha salo Dharmanagar thanao kaisa diary khlaikha. Bo ka kok khe sajakha. Bui rwkhe se buini maya, buini kharwkma bai ja manmani abo bai se bini nok nukhung. Abo sudu se khogwi tlang thangjago hwnkhe tai tamo chasinai, tai tamo nungsinai. Horsani horono College Road Subhodip Nath ni dogano bo haino, phal nogo bo haino, phal nokni tin ta chigwi manwi khwnwi khogwi tlang thangjakha. Rang khok dokchi saini simi chengwi doksini chai swk rang morok ni manwi khwnwi khogwi tlang thangjakha. O patimungno kitingwi Dharmanagar thanao mamla khlaijakha. Dharmanagar amchaio aswk sikok akarwi tongwibo Dharmanagar thana police chiri simi naio, phiyaba sikorokno romwi maya. Obo haino kok silchamung amchaini lukurok. নমস্কার স্যার, আমার বাড়ি সিগনাল বস্তি, রেলের জায়গা। আমি হিজড়া কিন্নর। আমার নাম মাধবী দাস। আমার ঘর চুরি হয়েছে, আমি আগরতলা আসলাম স্যার। এখন আইয়া দেখি আমার ঘরের আলমারি সালমারি ভাঙ্গা স্যার, সব নিয়ে গেছে গি। আমার সোনা গয়না টাকা পয়সা যা আছে, চাল কাপড় সব নিয়ে গেছে স্যার। আমার কিচ্ছু রয়েছে না স্যার। আমার ঘরে কাজের বেটি আসছিল, এই বেটি আমার ফোন করছে, আমি আগরতলা তো কালকে রাত্রে 2টার ট্রেনে আইছি, দিনের 2টার ট্রেনে আইছি। আর স্যার, আমি এইসব দৃশ্য দেখছি, আমি তানিও বাবাই আছে, বাবাইরে নিয়ে আমি আমার ঘরে ঢুকছি, আমি নাহলে আর আগে ঢুকছি না স্যার। এখন আমার ঘরে এলোমেলো রয়েছে স্যার, আপনারা যদি দেখেন তারপর আমার ঘরে ধরবো, নাহলে ধরতাম না। নমস্কার। আপনি কি আজকে আইছেন আগরতলা? আমি কালকে আইছি স্যার, 2টার ট্রেনে। আচ্ছা, আইয়া দেখতে পারছেন? আইয়া দেখছি স্যার, আমার এইসব এলোমেলো, আমি তো খান্দা নাই স্যার। নমস্কার।